sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni dau vata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Dua tale na iwase ni gauna, dua tale na macawa ni kena dau rogoci na veiulutaga eso ka rawa ni da na mai wasea tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV, me vaka o ni dau vata tiko mai kina wekada ena macawa oqo. Kau vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni sa tekivu tiko na ikarua ni wasewase ni vuli. Da raica tiko yani na bibi ni wili vola. Kau vakavinavinaka tiko ena tabana ni Ministry ni Vuli ena tabana e qarava na wili vola, Library Services, eda na dau vata tiko kina kei rau na veiqaravi, Dauraivuli Maika Moroca kei Serima Rorokole, ka rawa ni na rogoci tiko na veitalanoa eso, rawa ni na wasei tiko yani na veiqaravi e vakayacora tiko na Library Services. Sa na liu tu mada ga vei Serima, ni bula vinaka, veikidavaki tale tiko ga na noda gauna ni Vakekeli. Vinaka Naita. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na sigalevu vinaka nikua. Keirau vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na mai ni vakarorogo tiko mai na veiyanuyanu, ni bula vinaka. Na tabana ni wili vola ni matanitu se Library Services e veiqaravi ena kena vakarautaki na nodra veivale ni wili vola na gone na veikoronivuli. Sega wale ga ni veikoronivuli, na veitikotiko se veikorokoro. Oqo na kena veivakauqeti tiko ga na nodra wili vola na gone. Sa vaka da raica ni vuqa na gauna keitou sa dau mai tukuna tiko ni sa vaka e malumalumu mai na nodra wili vola na gone. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka ni o ni raica rawa tiko na vakanananu ena Ministry ni Vuli. Ena dua na gauna eda kila na bibi ni wili vola. Na gauna oqo ni da qai lako me da curuma yani na veikoronivuli, vakabibi mada ga ena nodra ilakolako mai vale ki koronivuli, sa vaka me yali na wili vola. Ko eda dau nanamaki tu kina dau levu na gauna, a dau vakilai sara tale tiko ga vei ira na luveda na talei ni nodra dau tauri vola, ra wili vola. Ena vuku ni nomuni veiqaravi, kau kila ni na rawa ni o ni na vakamacalataka me vaka ni dau veiqaravi ena vale ni wili vola ena veikoronivuli. E dodonu me dua na koronivuli e tiko na nona vanua ni wili vola se na vakatau sara tu ga na koronivuli na vakadaberi ni nodra wili vola. Au sa na kidavaki Dauraivuli Maika, ni bula vinaka, rawa mada ga au kila ni o ni na qai sauma vakavinaka na taro ya. Vinaka, vinaka vakalevu Adi Walesi na veiciqomi me keitou baci mai vakaitavi tale ena siga nikua. Au vakabula tiko yani vei ira na itokani qasenivuli era tiko ena veikoronivuli era veiqaravi tiko kina, vakabibi tale ga vei ira na luveda. Na tabacakacaka ni vuli e sa vola oti ka sa vakadonui oti e dua na yavu ni cakacaka ka vakatokai tiko na National Library Policy. National Library Policy oqo, na yavu ni cakacaka oqo e tukuni tiko kina ni dodonu me dua na library ena veikoronivuli kece sara e register ena tabacakacaka ni vuli. Ya na yavu ni veiqaravi. Ni sa dua rawa na library, e sa na qai vakayavutaki kina vakavinaka na kena vakayagataki na grant ko e tiko na icurucuru ko e solia tiko na tabacakacaka ni vuli vei ira na luveda, e. Ena primary e 250 dua na gone. Koya oqo koya qai dau vidavidai vakaono. E dua vei ira na iwase na ono ya e tiko kina na library allocation. Koya me qarava na vale ni wili vola. Vinaka vakalevu sara Dauraivuli, au vakavinavinaka tiko ni na rai, au kila ni kevaka dou na sikova na veikoronivuli, kila ni grant se na kena soli tiko na veivuke vei ira na gone ena veikoronivuli, sa tiki tiko oqori ena loma ni ono na iwasewase. Na nomudou raica kevaka dou veisiko ena veikoronivuli, sa tiko kina ena veikoronivuli kece na me vaka ni tiki tiko ni lavo e soli yani, e dua tiko na kena iwase me baleta na library. Sa dabe kece kina na library ena veikoronivuli? E vakavo ga ena so na koronivuli koya era mai vakaleqai na cagi, koya se ra saga tiko me ra vueti tale, io. Ena dua na neirau veisiko ena vula o February ena yabaki oqo, keirau a sikova kina e 33 na koronivuli. Vica tiko na secondary. E so na koronivuli e sega ni se tiko na nona, sega ni se vanua ni wili vola. Na vale ni wili vola. Era Vakayagataka tiko na nodra library allocation, na grant. Era vakayagataka tiko, ia e vagolei tiko ki na library corner. Ka tiko ena dua na loma ni classroom, e dua na loma ni valenivuli. Koya na tikina oqo, e sega ni vakabibitaki tiko kina me vakayagataki kina na grant. But na koya e gole ga ina, e vinakati me vakacokotaki kina na ivola ni wilivola ena library, koya me dua sara ga na rumu. Se dua na vale. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Au kila ni veitalanoa oqo e rui bibi na kena vakalesui mai na library, se na vanua ni wilivola ena veikoronivuli. Ka au kila ni ra na duavata tiko mai oqo era na komiti ni veikoronivuli, ira na qasenivuli liu, kevaka e mani sega ni dua na vale ni wilivola e tiko. Cava na nomuni vakasala, Dauraivuli? Na gauna oqo, na veikoronivuli mada ga koya e vakacacani na cagi. Sa yaco oti mai na ivakasala mera, oqo sa vakasavuya tale ga mai na marama director na tabana ni wilivola. Na lewa me sa o ira na qasenivuli liu mera na raica mada ga e dua na vanua e rawa ni me biu toka kina, me tauyavu rawa kina, baleta na sega ni rawa ni waraka na nodra vakadidike na gone, me sa yacova sara na gauna sa taucoko kina na veivakacokotaki. Me sa na qai dabe na nodra vanua ni wilivola, e. Ia, se na gauna oqo sa soli tiko na veivakadonui ena vuku ni tikina. Ena vuku ni kena laurai tiko na vakacaca, e. Ni oti tiko qo yabaki dua vakacaca na kena mai qaravi ka vakacacani. E tiko na veivuke mai na library service vei ira na veikoronivuli oqo, kevaka e gadrevi me vakalesui tale na nodra vanua ni wilivola. E rawa ni na dua na kena itukutuku. Vinaka, na veivuke na tabana ni wilivola i matanitu ena veivuke vakatabakidua ena kena vakaiyautaki na loma ni vale ni wilivola. Ia na vale koya vakataki koya na library, se na vale ni wilivola vakataki koya na nodra tu itavi tiko na koronivuli. Na kena lai vakaiyautaki na ivola, na kena veiyaya tale eso me na vakayagataki loma, ena veivuke tiko kina na tabana ni wilivola ni matanitu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Kevaka e tiko na vakatataro, rawa ni da qai duavata tiko yani ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena gauna oqo ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga na FBC TV, ka marautaki me na ciqomi tiko na nomuni qiri ena 3220900 kei na 3220901 se 7732900 se 7732901. Qo kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni gaunisala e rawa ni muri me rawa ni na vakacokotaki kina na vale ni wilivola, se na kena itukutuku ni vakamatatataka mada ga, na itavi ni koronivuli se na komiti na kena tara na vale, na veivola kei na veika e vakacokotaki kina na vale ni wilivola e qai itavi ni library service. Ni vakamatatataka mada na tikina oya. Vinaka, na vale ni wilivola vakataki koya ena nodratou tiko na koronivuli, nodratou tiko na komiti. Na kena vakaiyayataki na vale ni wilivola, na kena kavi na teveli, na vata ni wilivola, na veivola ka ganiti ira na veigone. Oya na qai itavi tiko ni tabana ni wilivola matanitu mai na tabana ni vuli, e. Vinaka, rogo vakaitale tiko ga ena vuku ni nomudou tabana na library service. Sa i koya na nomudou solia tale tiko ga na veivuke ki na veitikotiko, na veikoro, rairai eso na koro sara na dabe tiko kina na vale ni wilivola. Na veigaunisala e rawa ni ra muria o ira mai na veikoro ka ra duavata tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli. Vinaka, na veikorokoro e keitou veiqaravi tale ga na kena vakaduri na vale ni wilivola. Me vakataki ira ga na veikoronivuli, na vale ni wilivola e nodra tiko na koro. Me ra na vakadabera rawa na vale ni wilivola, sa na qai gole na veivuke na matanitu me na kena lai vakaiyautaki na ivola. Oqo na kena veivakauqeti tiko ga vei ira na gone ena nodra caka homework se caka vakadidike se research. nodra loma ni library. Ka ra yawa tiko mai na veivaleniwilivola ka ra tu ena veitauni. Ni tukuni na valeniwilivola ka ra tiko na veitauni, bau vakacaca e vica, au kila ni dua, eda rawa ni kila ni tiko qo, kemudou tale ga e tiko na nomudou tabana. Na veivaleniwilivola ka tiko mada ga na veitauni, ka rawa me ra na kila tale tu mada ga na itubutubu kei ira na gone. Vinaka, na valeniwilivola ko a vakacaca yani na nodratou mai Rakiraki kei Tavua. Tiko kea na neitou valeniwilivola, Rakiraki, Tavua, tiko tale ga mai Lautoka. A vakacaca yani tale ga na kena suasua na nodratou ivola. Tiko tale ga mai Savusavu, ka na neitou e tiko i Nasese. Nasese, na neitou valeniwilivola kece e sega ni dua na ka e saumi. O ira na lewe ni mera mai memba, e sega ni dua na ka e saumi, ra lako ga mai, ra mai taura nodra ivola, ra lesu mera mai memba. Qo na kena veivakauqeti tiko vei ira na lewe ni vanua, veivakabibi tiko vei ira na luveda na wilivola. Na vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni ivakanananu me baleta na wilivola. Vei kemuni na itubutubu, sa i koya na nodra vakauqeti na luveda ena wilivola, ka tiko kina na library services, eda rogoca tiko na kena itukutuku qo. Vei ira na veikoro, kevaka era na gadreva, vei na vanua e rawa ni ra volavola kina, se vei na vanua e rawa ni vakamatatataki vei ira na vanua me ra muria, me rawa ni dua na nodra, vakabibi na veikoro ka ra gadreva me ra vakatorocaketaki na kena gone ena wilivola. Vinaka, na veikorokoro e keitou veivakauqeti me ra vakadabera na nodra valeniwilivola me baleti ira na luveda, vakabibi tiko vei ira na koro, na veitaudaku ni koro lelevu. Na macawa mai qo vaka keitou na veisiko tiko i Naisaralagi. Au tukuna, i Naisaralagi sa ratou vakadabera tiko mai dua na nodratou valeniwilivola. Keitou sa na qai gole yani lai caka na, lai vakacokotaki se lai vakaiyautaki na nodratou valeniwilivola. Ni ratou yawa sara tiko mai na valeniwilivola voleka i tauni. Qo me rawa ni ra caka homework, vaka au sa kaya oti, caka homework, caka research. Rawa ni ra vakauqeti kina o ira na luveda lalai na wilivola. Vinaka, ni dau raica mada na veikoro era sa tiko kina na valeniwilivola, dou sa veivuke kina. Bau laurai ni levu se bau vaivei na iwiliwili kei na gauna a tekivu mai kina na nomudou qaravi ira na veikoro era sa dabe tiko kina na valeniwilivola? Vinaka, na veikorokoro keitou sa veiqaravi oti kina, vaka mai Vuo, mai Labasa, mai Nakama, Labasa, e Kasavu, Naitasiri. E vuqa vei ira na valeniwilivola era sa vakayagataki vakavinaka, ia me vaka ga i keda na iTaukei, na wilivola e sega tu ni tiki ni noda bula. E laurai tiko na malumalumu ka keitou saga tiko ga me keitou vakavinakataka, keitou veisiko tiko ena kena lai laurai tiko na veivaleniwilivola qo vei ira na gone. Dua na tikina ka na raici lesu ni o vakaraitaka na malumalumu e tiko ena vuku ni wilivola. Na veigaunisala cava e rawa ni dou na vakaraitaka se dou sa tekivu mo dou cavuikalawa me rawa ni na veivakauqeti ka cakacaka ena gauna qo, ni da raica vata kei na gauna ya, na gauna ni wilivola? Vinaka, na gauna qo keitou sa tekivu me keitou sa veisiko tiko yani. Veisiko me ra laurai, caka tale ga eso na vuli vei ira na marama. Na yacana na Functional Literacy Program. Qo me vaka na book based program, e? Kena veivakauqeti ga mai na ivola me cakacakataki, e rawa tale tu ga ni vurivuri lavo vei ira na marama na veikorokoro. Ka sa keitou saga tiko me ra vakadewataki na noda vosa, na veicakacaka ni liga ka ra tiko ena ivola. Qo ga na kena veivakauqeti tiko me ra sikova se me ra vakayagataka na veivaleniwilivola ka sa veivuke tu kina na tabana ni vuli. Dauraivuli, ena vuku tiko ga ni sa vakarogoca toka na itukutuku vakadewataki toka mai ya mai vei Sereima, ena nomuni rai kei na loma ni veiqaravi ni library services, na itukutuku e rawa ni veisemati toka ga ena vuku ni kena sa cavuikalawa na veikoro me baleta na vale ni wilivola. Vinaka, na itosotoso e toso tiko kina oqo na tabana ni wilivola, e vakabibitaki tiko kina na yadrayadravi. Na nona sa tovolea na tabacakacaka ni vuli me cavuikalawa yani i liu me ra tokoni na itubutubu. Na kena yadravi na nodra gauna na gone me ra dau vakayacora na veika e yaga ena gauna era tiko voli mada ga kina e vale. Qo e salavata tiko vata kei na duru naba va au a mai vakamacala mada kina ena dua na gauna. Na duru naba va qo e yacana tiko na parental engagement. Keitou sema kina ena tikina ya, na tabana ni wilivola. Ena neitou tokona na sasaga ni tabacakacaka ni vuli me da veitokoni vei ira na itubutubu. Na kena vakayagataki vakavinaka na nodra gauna na gone ni suka mai na, suka na vuli ena tolu. Eso era dau mai wavoki tu ga loma ni koro. Ra qito, ra kabaqua, ra lai veisilimi tu i wai. Dina. Ia sa qai tiko na veiwekani kei turaga ni koro me biu e dua na ituvatuva. Ra ni suka mai na vuli na tolu, ira na gone vuli ena primary, era lai toka i kea ena rauta beka na veimama ni 4, 5 ki na 7. Ra suka o ira me ra lako i vale, sa ra qai lako yani nodra gauna na secondary, o ira na gone vuli na secondary. Vinaka vakalevu sara Dauraivuli, eda na qai dua vata tale tiko yani ena vakanananu vinaka oqori, dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena macawa oqo, me baleta na bibi ni wilivola. Lesu tale mada ga na vakanananu ni sa vakaraitaka tiko mai vei ira na itubutubu, ka sa koto kina na yadrayadravi. Ni tomana tale mada ga ena vuku ni vakanananu ni sa vakaraitaka tiko. Ia, na nodra vakayagataka vakavinaka na luveda na gauna. Gauna era vuli tu kina oqo, na nodra sa dau suka yani na koro na yakavi. Vinaka Dauraivuli, au kila ni rairai dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama naita. Ni bula vinaka. Dua ga na vakatataro vei iratou na nodratou vuli dokai. Baleta na vakadabe library ina veikorokoro se koronivuli. Dua ga noqu taro. Vakacava ira na me mai cicivaka na library yani? Ira qo era certify mai na tabana ni vuli se na vei iratou se dua ga da sa digitaka loma ni koro me qarava, qarava yani. Koya ga noqu taro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai ena vuku ni vakanananu ya. Rawa ni dua na kena itukutuku, Sereima. Vinaka, na kena qaravi na vale ni wilivola ena veikoronivuli se veikorokoro e rawa ni ra vakau mai. Au kila, au vakabauta ni vuqa vei ira na noda gone era tiko na koro era vuli vinaka. Ra biubiu tu mai USP, era vuli beka na FNU, ka ra se bera tu ni cakacaka. Keitou veivakauqeti vei ira, rawa ni ra qarava, ra qai vakau ga mai me ra mai tereinitaki vakalailai, me ra mai vuli vakalailai na tabana ni wilivola ina neitou, ni na library services, bera ni ra na qai gole yani me ra na qai lai veiqaravi na nodratou vale ni wilivola. Vinaka vakalevu sara Sereima, tomana tiko ga na vakanananu vinaka oya ena kena vakatataro me baleti ira na gone. Kena ibalebale, kevaka e dua na koro e gadreva me lai dabe na vale ni wilivola, se sa dabe tiko na vale, ka dou na lai vakacokotaka ena vuku ni vola, ka tiko mai vei ira na nodra gone, e rawa ni ra na mai qarava na vuli. Na balavu ni gauna ni vuli se na veika tale e rawa ni ra muria na veikoro me baleta na nona laki qarava na nodra vale ni wilivola. Vinaka na nodra mai veiqaravi, me ra na veivosaki me na qai dua mai na ivola i turaga ni koro ina neitou valenivolavola, me na kerea mai na nona lai mai vuli na gone yalewa, se na vola kerekere mai nei qasenivuli liu me mai vuli na gone yalewa se cauravou na veiqaravi na nodratou vale ni wilivola. Na mai vuli rawa ni mai macawa rua, na qai lesu tale yani sa na qai lai vakaitavi ina nodratou vale ni wilivola. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa matata na itukutuku. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada o ni via vakatataro mai, qo e dua na tikina bibi ka da raica ni sa yali sara tiko ga yani na taleitaki se na kena vakauqeti tiko na nodra bula na luveda ena vuku ni wilivola. Na vuku ni vakatataro ka rawa ni o ni qiri tu mai kina na wekada. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ei, marama naita, au tale qo mai Nayawa, e. Karua ni noqu taro, sa bau tiko na ituvatuva vei iratou na nodatou library service. Me na baleta au vakila tiko ni ka qo na mona livaliva, na computer. Qo e okati tale tiko ga me cava, me dua na iyau ni library room, e. E tiko ni tuvatuva mai dua na gauna vaka ira na veikorokoro. Baleta eda rai tiko qo vei ira na gone sa yacova yani na kalasi lelevu, na form 5, 6, 7. Ena yaco na gauna eratou na dodoliga tale ga mai kina me ra yadua se yarua nodra mona livaliva na library ni veikorokoro. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni vakatataro, ka rawa ni na dua kina na kena isau, dau rai vuli Mike. Ena gauna mada ga qo e se bera ni se yacova yani na tabana ni wilivola me na solia na veivuke vaka oya. Baleta na ituvatuva e tiko ena gauna oqo na kena sagai mada ga me vakacokotaki i liu na veivale ni wilivola ena ivola. Ka salavata kei na ka era vulica tiko na gone ni koronivuli, ka rawa ni ra vakadidike mai kina, e? Io, me baleta na computer, ka tukuni tiko mai qo, e sa tiko na kena allocation ena grant. Ena veikoronivuli kece sara e tiko kina na computer allocation ena grant ka soli tu ena tabacakacaka ni vuli. Ka rawa ni ra vakayagataka na, era kila tiko na qasenivuli liu. Era rawa ni ra vakayagataka o ira ena voli computer me baleta na vuli koronivuli. Koya ena gaunisala era ni veivuke kina ina vakadidike beka, e? Ia oqo e salavata tiko kei na voli ni computer, e salavata tiko kei na duru naba 3. E tiko kina na digital literacy. Duru naba 3 na school infrastructure, e tiko i loma ya na digital literacy. Vinaka vakalevu sara Dauraivuli Maika ena vuku ni veivakararamataki na veiqaravi ni library services ena noda vanua. Kila ni na wili vola, ni da raica na wili vola, da qai raica vata kei na veika e rawa ni basika mai ena wili vola. Kemudrau drau sa veiqaravi toka ena tabana ni wili vola, ka rawa ni drau na veivakauqeti tiko ena gauna oqo vei ira na itubutubu. Na liu tu mada ga i vale. Na kena sa sega sara ni laurai tiko ira na luveda me ra bau dabe, bau dua na gauna era wili vola. Bau dua na nomuni vakamacala mada kina, Seraima, me baleta tiko ga na bibi ni wili vola. Vinaka, sa da raica na gauna oqo sa sega soti na wili vola vei ira na luveda. Vaka keirau sa dau mai tukuna vakavuqa, sa levu na tabu talevoni, sa levu na sere layalo, sa levu na video games. Ia na ivola sa vaka me yali tiko ni vakamalua ena noda vei ira na noda gone. Ka keirau veivakauqeti tiko vei ira na itubutubu, keda na itubutubu. Da veivakauqeti tiko vei ira na gone. Baleta na wili vola, na wili vola eda sotava ena veisiga. Da vodo basi, vei na vanua da gole yani kina, da gole i valenibula. E tiko na ka eda na wilika me rawa ni da kila. Ni kevaka da qai sega ni kila vinaka na wili vola, ena da na vakaloloma. Ka keitou dau veivakauqeti vei ira na itubutubu mai vale. Da dabe vata kei ira na luveda, da wili vola. Keitou veiqaravi tale ga na nodra vale ni wili vola se nodra kona ni wili vola na muri vuli se na sova ni vuli ena veikoronivuli. Qo dua na veivakatorocaketaki vou ka qai yaco mai na yabaki qo. Me keitou vakarautaka tale ga na nodra kona ni wili vola na muri vuli se na sova ni vuli. Oqo na kena vakauqeti tiko ira na noda gone na wili vola. Na kena tauyavutaki mai na yabaki lalai vaya, sa na matau sara tu kina, sa na lai yacova na koronivuli lelevu. Vuqa vei ira na gone era lai sotava tiko na dredre ni sa ra lai yaco na koronivuli lelevu, e dredre tiko vei ira na wili vola. Ni se sega ni, ni se sega ni vakamatautaki mai na kena tauyavutaki mai na vei primary school se vei iratou na sova ni vuli, e. Kena vakamatautaki ga mai na raica na ivola, na lai matau na wili vola, sa na matau sara tiko yani. Vinaka, au vakasamataka na kena tekivu tiko mai vei ira na, au na qai lesuva tale mada yani na vakanananu o vakabasika toka mai ena noda gauna oqo, na domo tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na noda gauna ni Vakekeli ena vuku tiko ga ni veitalanoa me baleta na bibi ni wili vola, na vakayagataki ni vola, ka sa veivakauqeti tale tiko ga na noda veikoro ena vuku ni gaunisala rawa ni ra vakauqeti kina, ra vakayadrati tale ga na luveda ena vuku ni wili vola. Na vakanananu vakasamataka mai ena vuku ni nomuni vakaraitaka tiko, sa i koya na tekivu mai ni wili vola vei ira sara ga na sova ni vuli, ka qai kauta cake mai na vakasama ni kena laurai na ivola. Ena gauna e liu ni qai dua ga na ivola e laurai sa rawa ni da na vakawilika. Bau dua na iwalewale ni wili vola vei ira mai na muri vuli ena gauna oqo, me rawa ni veisautaka na kena taleitaki na wili vola me vaka da raica ni sa vaka me sega sara ni ra vakauqeti kina na luveda ena wili vola. Bau dua na rai e rai kina na library service. Vinaka na ivola. Vei ira na sova ni vuli, da kila ni na sova ni vuli era se bera sara ni kila vinaka na wili vola. Sa qai dau kauta vei ira na ivola lelevu ka levu tu kina kena itaba se picture books. Na iyaloyalo. Qai ra matailelevu tu na matanivola e volai. Mata me ra ni rawarawa vei ira na raica na matanivola. Ka kena ikarua na kena dau lai wilika vei ira qasenivuli me qai dau talanoa vei ira. Qo dau ni vakauqeti levu ena yacovi ira ni ra na vinakata tiko me ra na raica na ivola. Na ivola. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena vakanananu ya, dau rai vuli mai ka ne tiko na vakanananu, na nomuni raica tale tiko ga na me taleitaki, me ra vakauqeti na luveda na vu ni wili vola. Me vaka sa tekivu tiko mai oya vei ira na sova ni vuli. Io, vinaka, Dualesi, na iwalewale ni wili vola me kamikamica kina vei ira na gone na rogoca ke ka na rawa ni vakavuna na totolo ni nodra katona na ka e wiliki tiko. E toka sara ga vei keda na, vei keimami na qasenivuli, vei ira na itubutubu, vakabibi na, ena ka e wiliki tiko. E so na gauna ni da dau wili vola vaqo sa lako tu ga ni vakadodonu. Sa sega ni vakamuri na cegu leka, na cegu kurabui, ko na exclamation mark. Io. Na duidui ni rorogo. Ni vosa e tau tiko, koya ena veivakauqeti vei ira na gone. Kevaka era cakava tu mai na qasenivuli mai koronivuli, ka ra lai vakayacora tale ga na itubutubu mai vale, me sema tiko vakavinaka na irairai ya era sarava tiko na gone ena sova ni vuli, ra lai sarava tale i vale, ena totolo sara na nodra vakauqeti na cakacaka ni wili vola. Vinaka vakalevu sara, Dauraivuli, ena vuku ni vakanananu o kauta toka mai qori. Da dau vakasamataka e liu ni dau talanoataki na gauna ra vakarau moce kina na luveda. Ni dau lako na italanoa, vakabibi ni da dau raici ira na vavalagi, na nodra dau laki talanoa, me wiliki tu na italanoa ena gauna ni vakarau moce, bedtime stories kena vakaperitania. Mo cava na nomuni rai ena vuku ni nomuni vakaraitaka toka qori na vanua lai cegu kina na taro, ka sa vakauqeta tale tu ga na daliga kei na kena rogoci vakavinaka na italanoa. Io, o keda e, ko na kena wiliki na italanoa, e dina ni ivakarau vulagi toka vei keda, ni da raica lesu na noda draki ni bula na kawa iTaukei, e. Ia, na itukuni, o koya e tiki ni noda bula, ko na mera dau lai davo tu na gone, caka tu vei ira na itukuni, e. E tiko na nodrau veivetautauvata toka ga na ka e vakatokai na yavu, e, na kena vakadewataki tiko na itukutuku, e. Kena ibalebale na rawarawa sara vei keda me da vakayacora vakakina, me ra lai davo toka na luveda, ra wiliki toka vei ira na ivola ni talanoa. Me vaka ga na kena dau wasei tu na itukuni ena veigauna sa oti. Vinaka vakalevu. Keitou veivakauqeti tiko ena vuku ni wili vola. Ka dua na tikina oqo, cava na nomuni rai, au vakasamataka kevaka me rawa mada ga ni tekivu i vale. Vei keda na itubutubu, sa dua mada ga na gauna ni wili vola. Ena vuku ni vakanananu oqo ni vakauqeti tiko na bula ni gone me ra qarava na wili vola. Cava na nomuni rai, Sereni? Vinaka, au dua vata kei kemuni. Na wili vola e tekivu yani vale. Sa ra vuli mai na gone koronivuli, sa ra qai mai dabe vata kei keda na itubutubu. Da qai mai vakalevutaka tale na nodra gauna ni wili vola tale i vale, me ra nodra mai vulica vinaka tale i vale. Vuqa vei keda sa dau sega sara ni dua na gauna me da dau dabe kina vata kei ira na noda gone. Sa da vakaogai keda tale va na veiogaoga tale eso. Ira na gone sa ra suka ga mai, ra qito, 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 yakavi ga sa ra moce. Bau 10 mada ga na miniti da dabe ga. Da wili vola vata kei ira, ke sega ni da na ra tekivu wili vola vakaviti, rawa ni kau mai na iVola Tabu. Vola Tabu e tiko na noda veivuvale, rawa ni ra mai wili Vola Tabu tiko vata kei keda. Me rawa ni ra wilika vakavinaka kina, me rawa ni ra kila vinaka kina na wili vola. Sa na qai totolo sara na nodra wili vola vakavalagi. Dauraivuli mai, ka na vu ni vakanananu ya na nomuni, na kena rawa ni mana na veitalanoa oqo me ra vakauqeti na luveda na wili vola. Ia na vakamamasu ga e tiko vei ira na itubutubu, e. Baleta koya na gauna levu koya e tiko ya ni sa suka yani kina na gone, suka yani na gone na vuli, me lai yacova tale na nona lako i koronivuli ni na siga tarava. Koya na gauna levu ya e rawa ni lai vakuria vakavinaka kina o itubutubu na cava ga e, me ra bau tarogi mada ga na gone se cava era vulica. Era taleitaka na nodra qasenivuli. E dua lesi na yaduru naba va e tiko kina na so na ka vaka oqo koya e dodonu me ra taroga na itubutubu vei ira na gone. O taleitaka na nomu vuli nikua. Lesoni cava o sega ni taleitaka? O taleitaka na ivakarau ni nona vakavulica vei iko qasenivuli se sega? Era tiko kece na duru naba va. Koya e dodonu me ra sa yadrayadravi tiko kina na itubutubu nikua, me ra dau muria lesu tiko na nodra talai na gone, biu na gone me ra lako i koronivuli. Sa yaco na yakavi taro lesu, a vakacava na draki ni vuli? Era ni ra sosoqoni vata kina na itubutubu me ra qai soqona vata. Ena ivakatagedegede ni wilivola e sa rawata tiko. E yaga tiko na ka e caka tiko mai koronivuli vua na luvena se sega. Na vakalevu sara Dauraivuli, au vakatataro tale ga vakalevu ena vuku ni duru ka o vakaraitaka tiko. Ka levu vei ira na itubutubu era sega sara tale ga ni na matata tiko vei ira na duru e vica e tiko. Au rawa ni ka, au vakavinavinaka ni o ni kauta cake mai qori se gaunisala cava e rawa vei ira na itubutubu me ra tautauri mai ena vuku ni lavelave ni duru, me rawa ni na matata kina vei ira na itavi e dodonu me tiko vei ira me baleti ira na luveda. Ni da veisemati vata tiko na vuli kei na wili vola. Oi, vinaka, dua lesi na, e va tiko na duru ni veiqaravi na tamata caka ni vuli. Matai ni duru, koya e qarava sara ga vakatabakidua, e dua lesi na ka e tiko na lesoni. E yacana tiko na lesson content. Na vakalevu sara Dauraivuli, de rairai domaka, tou na cegu ena dua na gauna ni vakekeli me rawa ni na qai tomani yani vakavinaka na nomuni na wasea na duru ena gauna tarava. Mai cava tiko ga na noda gauna ni vakekeli ena macawa oqo. Au vakavinavinaka tiko vei Dauraivuli Maika Moraca kei Sereima Rorokole ena vuku ni vakanananu kei na veika rawa ni ra vakauqeti kina na luveda ena wili vola. Ni vakaraitaka tiko na duru, vakacaca mada ga na duru e va ni sa vakaraitaka tiko kei na bibi ni nodra kauwai kina na itubutubu me baleti ira na luveda. Ia na duru naba dua, dua lesi ko a tukuna tiko, e koya e baleta sara ga na lesoni, na veiulutaga. Veiulutaga tiko, e tautauvata na ulutaga e vakatokai ena kena vosa vavalagi na standardized curriculum, e. E tautauvata sara ga na ulutaga naba dua ni health, na kalasi dua me yaco sara kalasi, na kalasi tolu me yaco sara kalasi walu. Na strand, e? Tautauvata kece na strand ya. Ya sa qai caka vakadua na i Viti, e, na noda curriculum. Duru naba rua, e baleta tiko na nodra itavi na qasenivuli, quality teacher delivery. Na vosa bibi kea na quality. Quality. Io. Na nodra yadrava na qasenivuli na nodra itavi, e. Duru naba tolu, e baleta tiko na school infrastructure. Na vakacokotaki ni dua na loma ni bai koronivuli. Na valailai, na valenivuli, na library, na, e tiko na duru naba tolu. Duru naba va, e tiko kina na itavi ni tubutubu, koya na parental engagement. Ko qo na duru naba va qo, ko na duru koya e dodonu vei ira na itubutubu me ra tarogi ira kina na nodra qasenivuli liu, me ra ni soli vei ira na kena ilavelave. E levu na veikoronivuli sa ra tekivu caka vuli tiko kina. Ena neitou dau veisiko, dau tiko so na gaunisala me rawa kina na veitaratara kei ira na itubutubu, au dau vakamacala vakalevu sara na duru naba va, na parental engagement. Koya e vakatarai ira tiko na itubutubu me ra taroga na veiliutaki koronivuli, me ra tarogi ira na qasenivuli, me ra taroga na luvedra. Se vakacava tiko na draki ni vuli ena veisiga, e tiko ena duru naba va. Na vakalevu sara, Dauraivuli, au kila ni sa na qai matata vei kemuni na itubutubu na duru e va me baleta na nodra vuli na luveda, ka veisemati tale tiko ga ki na Ministry ni Vuli, vakabibi vei rau na veiwekani rau noda vulagi tiko mai na tabana ni wilivola, Library Services, me vaka rau tiko kina o Serei Marorokole kei Dauraivuli Mai Kamoraca. Me na mai cava tiko mada ga na vakanananu qo ni kena laki qaravi na wilivola, kadua na vale ni wilivola, me ra qai vakarautaka, vei Serima, de tiko na gaunisala e rawa kina, au kila dua na wekada sa tiko qo, da tu rogoca mada ga na noda gauna qo. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka Dulesi, e? Au rogoca toka na itukutuku e lako tiko qo, sa dau rogoca na wilivola na gone vakabibi ena veisiga tabu. Ni dau tukuni me keimami wilika vata e so na lesoni mai na iVola Tabu, e? Dua na ka na dau totolo ena nodra wilivola. Kau raica dua na ka e vaka e dau leqa vakalailai. Noqu dau rogoca nodra vakayagataka e so na veimaka e so tiko vaka na question mark. Ka vaya, e? E vaka e dau malumalumu, sa vaka e taladrodro tu ga na wilivola ka sega ni vakayagataki vakadodonu na veika e tiko i loma, e? Dua na ka au raica kina, sega ni macala se yaco i nona leqa ya. Taro ga ya. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai ena vuku ni nodra wilivola luveda. Ia e dua na ka dina. Qai dua na gauna qo meda qai rogoca ni wilivola. Sa sega ni da kila e vei na icegu taro, e vei na vanua e dodonu me dua kina na icegu. Rawa ni dua na kena ivakamacala, Dauraivuli. Na itavi ni koronivuli, e Dulesi, na itavi ni koronivuli ya me na veivakararamataki ena iwalewale ni qai wilivola se na, io. Meu na vakaraitaka vakadodonu yani na neimami itavi na qasenivuli, e? Na kena, na nodra wilivola mai na gone me ra vanua e tiko kina na icegu leka, ra cegu, na taro, e, cegu taro. Koya e bibi tiko kina vei keimami na qasenivuli me keimami dau vakamatatataka na tikina ya, e? Au vakavinavinaka ena vakasama sa rogo tiko mai ya. E levu vei keimami sa vakadinadinataka tiko ni leqa ya basika tiko, sa ra wilivola tu ga ni vakadodonu na gone. Sa sega ni kilai na veimataqali vakatakilakila vaya. O ira na gone era dau matotolo sara na nodra vakamurimuria na ka eda cakava, e? Ia. Na kena vosa vavalagi na imitate, e? Era dau imitate-taki ira na qasenivuli. Kevaka e so na qasenivuli e wananavu tiko na nodra iwalewale ni wilivola, o ira na gone qo era na dau lai vakamurimuria i vale. Dina. Vinaka vakalevu, Sereima, via tomana ena vuku ni kena vakarau vakacavari tiko ga na veitalanoa qo. Vinaka sara vakalevu. Tabana ni wilivola ni matanitu, keitou na veivakauqeti tiko ga vei ira na noda gone, vei ira na itubutubu, na kena vakabibitaki tiko na wilivola vei ira na noda gone. Ra na gole yani ra lai vuli, na toso cake na veikoronivuli torocake. Na vuli kece qo ena yaco tiko ga na wilivola, na vuli kece ena tini tiko na wilivola, veika kece era na vulica era na wilika tiko. Koya gona keitou veivakauqeti tiko na tabana ni wilivola ni matanitu, veivakararamataki tiko na kena vakabibitaki tiko na wilivola, ka vakabibitaki tale ga nodra dau wilivola mai vale. Veivakauqeti tiko vei ira na itubutubu, nodra dabe vata, nodra vakauqeti tiko ira na luveda na wilivola, ka rawa tale ga nodra vakauqeti mera lai vakayagataka na neitou vale ni wilivola ka ra tiko ena veitauni. Ka sega ni dua na ka e saumi vei keitou ena sese kece na neitou public libraries beka. E sega ni dua na ka e saumi, qo na kena veivakauqeti tiko ga vei ira na gone na wilivola. Dauraivuli Maika, ena vuku tiko ga ni mai vakacavari tiko na veitalanoa oqo, kau kila ni tu na veikoro, tu na veitikotiko, ni ra rogoca na veitalanoa oqo, ni saravi tale tiko ga na FBC TV, era na uqe me rawa ni dua na nodra vanua ni wilivola, kei na nomuni veivakauqeti ena vuku ni tukutuku oqo. Io, e dua Alesi, me muria ga na kena gaunisala e dodonu me muri, me kila na bose vakoro, volavola mai o turaga ni koro, me rawa ni keitou qai gole yani, me sa kila tiko na tabacakacaka ni vuli kei na tabana ni wilivola, ni sa kila tiko mai na vanua na gagadre tiko. Ena sega ni rawa ni na dua ga me na vinakata ga me vakayacora tu me nona, e. Baleta na kena ituvatuva e tiko, e sega ni rawa ni na lai caka na vale ni wilivola ena ruku ni dua na vale, se na dua na vale taukei ni yadua, e. Ena caka ena dua na vanua me rawa ni ra goleva taucoko na lewe ni vanua, lewe ni koro. Qai volai ga mai vua na marama director na kena ivola, na email address na mvueti@govnet.gov.fj. Ka rawa ni tarai mai na tabana ni wilivola ena naba ni talevoni na 331534. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena tukutuku ni veivakauqeti me baleta na wilivola da duavata tiko kina kei Sereima Rorokolea kei Dauraivuli mai Kamoroca ena bibi ni wilivola. Kevaka eda rawa ni na vukea me veivakauqeti na gauna vakarautaki qo ni Vakekeli, sa i koya na noda cavuikalawa na itubutubu, da tauyavutaka e dua na gauna meda dau wilivola kina vata kei ira na luveda. Sa na cava na noda gauna oqo ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo na macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko. Ni sa moce mada.